Matthai bung 7. Midangte vaihawmsak thu a thuhilhna. Vaihawmsak kei un, vaihawmsak na hihlouhna ding un. Na vaihawmsak mah bang un hawmsak in na om ding uh. Na tehna ngei mah un hon tehsak nawn ding uh. Huan bangziaka nangmah mit a singtum om ngaihtuah lou a, na unau mit a ninneng neuchik mu na hia? Bangchi in na unau kiangah na mit akipan huai ninneng neuchik hon lakhesak ve na chih theih ding? Ngaiin, nangmah mit mahmah a singtum a om nilouh ngal a, mi lepchiah, na mit akipan singtum lakhe masa in, huchiin na unau mit akipan ninneng neuchik lakkhiak ding kichian takin na mu thei ding hi. Thil siangthou nitsakna. Ui kiangah thil siangthou pe kei un, vok ma ah na tui kepsuang uh pai kei un, a chil se kha ding ua, huan kihei in nang hon balzak kha ding uh. Thum dinga thuhilhna. Ngen un, piakin na om ding uh, zong un, na mu ding uh, kiu un, honsak ding uh. Kuapeuh a ngenin a ngah a, kuapeuh a zongin a mu a, kiu peuhmah honsak in a om ding hi. Ahihleh noute kuapeuh na tapa uh tanghou ngen taleh kuan suang pe ding na hi ua, ahihkeileh ngasa ngen taleh kuan gul pe ding na hi ua? Huchi hileh nou migilou in bawn na tate uh thil hoih piak dan na theih un, na Pa uh vana om in a ngente thil hoih pen pe zaw semlou ding hia? Chindan hoih. Huaiziakin min na tung ua thil bangpeuh hih dinga na deih bang un mi tungah leng hih sam un, huai dan leh zawlneite thu ahi him hi. Kongkochik a lutna. Kongkochik ah lut un, manthatna a paina kong a za a, a lampi leng a lian a, huai a lut tam leng a tam mahmah uhi. Hinna a paina kong a kochik a, a lampi a neu a, a tawnte tawmchik ahi uh. Sing leh a gah. Zawlnei takloute lakah pilvang un, amaute belam vun silhin na kiang uah hongpai dek ngal ua, a sunglam uh nge duh gawl pipi ahi uh, amaute a gah uah na thei mai ding uh. Khauling nei gui ah grep gah a lou ngei ua hia? Lenling ah theipi a lou ngei ua hia? Huchi mah bangin sing hoih peuhmah a gah a hoih a, sing sia a gah a se nak, sing hoih a gah a se thei kei, sing sia a gah a hoih thei sam kei hi. Sing chih a gah hoihlou a phuk ua, mei ah a pai uhi. Huaiziakin amaute a gah uah na thei mai ding uhi. Toupa theih mite. Toupa, Toupa hon china peuh vangam a lut kei ding uh, ka Pa vana om deihlam hihte a lut ding uhi. Huai ni chiangin mi tampi'n Toupa, na minin thute ka gen ua, na minin dawite ka delhkhia ua, na minin thillamdang tampi ka hih zel uh hilou maw, a chi ding uh. Huai hun chiangin nou thil gilou hihte aw, ka hon thei ngei kei, ka kiangah kipan paimang un, chiin amaute ka hilh ding hi. Inn lamdan nihte. Huchiin mi chih hiai a ka thu za a zui peuhmah mipil suangpi tunga inn lam mi toh ka tehpih ding hi. Vuahpi hong zu in tui a hong khang a, huih a hong nung a, huai inn hon mut zialzial a, himahleh a chim kei, suangpi tunga lepkip ahih ziakin. Huan mi chih hiai ka thu a zalou peuhmah mihai piaunel tunga inn lam mi toh ka teh ding hi. Vuah hong zu in tui a hong khang a, huih a hong nung a, huai inn hon mut zialzial a, a chim ta a, huai inn a nak chip ngel hi, a chi hi. Huan hichi a hong hi a, Jesu'n huai thu a gen zohin mipi'n a thuhilh lamdang a sa mahmah uh. Laigelhmite banglou a thuneihna neitaka amaute thu a hilh ziakin.